Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya cónibar, 2 tarík, 8 mac, 2025-or hóboror surhí. Bormar Arkan estetor bútore aséde Rohingya ókkolóre Mog bagi e terrorist ókkole dóri loizargói de edde ziyólot dedde yíanor hóbor. Fortify Rightsor aros Rohingya ókkolóre zulúm ottasar ókkol gorédde iín ICCr kuthor torfóttu ekcen loi zaibolla bóli riport goijjé de yíanor hóbor. Jarmanor hókumotor torfóttu Gázar manúic ókkolólla 10 miliyon US dholar modot goijjé de yíanor hóbor. Onoráre hoiyí de iínor babote aró kessú buzái hoiyúm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar Arkan estetore zalem Mog bagi e terrorist ókkole kobza gorónor baade Arkan estetor bútore aséde endilla Rohingya ókkolóre Mogor torfóttu óiya noóiya kosúri ókkol di becá-becí zulúm ottasar ókkol gorát asé de edde thiañ foicá ókkol gunári lodde yíanor fúañtiyene aró endilla Bormar Arkan estetor bútore Rohingya ókkolór torfóttu hátiyar dóijje de dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army edde RSO, Rohingya Solidarity Organization edde aró endilla Rohingyar dhái ókkolóre Arkanor Rohingya ókkole zaga der, hána fanir modot gorér en hoiyóre Rohingya ókkolóre nizor nizor gór ókkolóttu neelai ziyólot der hoiyé de yíano Arkan estetor bútottu ekzon Rohingyaye Arkan Rohingya Television News Channelot mazé riport goijjé de yíanor fúañtiyene aró endilla honó hálotot mazé ziyólottu neelaibar kucíc goríleyo becá-becí thiañ foicá diya foredde yíanolla bóli neelai nofarér hoódde yíano zana giyé. Yían óiye de Arkan estetor bútore aséde Rohingya ókkolór ferecanir riport. Fortify Rightsor torfóttu ICC, International Criminal Courtot mazé Rohingya ókkolór uore Bormar zalem militari ókkole de endilla Arkan estetor bútore Mogor torfóttu hátiyar dóijje de dhái e terrorist ókkole Rohingyar uore dhoilla bodhoilla zulúm ottasar ókkol goijjé de iín ICCr torfóttu tahkikát goríyore Bormar zalem militarire de endilla Mog bagire sáñza di zaibolla bóli kucíc gorédde yíanor fúañtiyene aró endilla zalem Mog bagi e terrorist ókkole Rohingya ókkolór uore becá-becí zulúm ottasar ókkol gorédde yíanor zoriya Arkan estetor bútore aséde mozlum Rohingya ókkol becá-becí ferecanir hálotot edde lussani hálotot mazé táka forer hoódde yíanor fúañtiyene aró endilla Arkan estetor bútore aséde Rohingya ókkolór uore zalem Mog bagi e terrorist ókkolór torfóttu Rohingya ókkolóre zulúm ottasar ókkol gorédde endilla vidiyo diyóre ICCr kuthor torfóttu ekcen loi zaibolla bóli riport goijjé de yíanor fúañtiyene aró endilla Bangladec Cox's Bazar kemot mazé aséde endilla Rohingya ókkolór sóiyi bisar edde raitore fai zaibolla bóli Bangladecot toitta hísafe aséde Chief Advisor Dhaktor Muhammad Yunusor torfóttu becá-becí kucíc gorédde yíanot mazé dec bidecót aséde Rohingya ókkolór torfóttu becá-becí kúci zahér gorér hoódde yíano zana giyé. Yián óiye dé Rohingya ókkolór riport. Falastinor Gazat mazé asé dé manúic ókkole hána faní loiyóre duk fonor zoriya goto háliya abar sátzon Falastini manúic mara háiye dé yíanor fúañtiyene aró endilla Gazar manúic ókkol racon ar hána faní loiyóre duk fadde yíanot mazé Jarmanor hókumotor torfóttu 10 miliyon US dholar modot goijjé dé éçe 5 miliyon Gazat mazé biyaram loiyóre duk fadde endilla manúic ókkolor uore dabai ocúd gorí zaibolla bóli endilla modot goijjé dé yíano Al Jazirar midiyat mazé leikké dé mutabek zana giyé. Aró endilla goto háliya Israilor zalem fous ókkole hámela solaiyóre Gazar fañszon manúic cóhid gorí félaiyé dé yíanor fúañtiyene aró endilla 20 zon manúic zohóm faiyé bóliyó Al Jazira midiyat mazé leikké dé mutabek zana giyé. Aró endilla UN Human Rights Officeor torfóttu Gazat mazé hána faní loiyóre duk fadde manúic ókkolor uore modot gorí zaibolla bóli toiyari lor én hoóiyoré Al Jazirar torfóttu mesej leikké dé yíanor fúañtiyene aró endilla zalem Israilor fous ókkolor torfóttu guli loiyóre hámela gorónor zoriya 8 bosóijja ekzon Falastini maiyafuar gat mazé gulir gula foijjé dé hospitalot mazé golaiyóre dabai ocúd ókkol gorér hoódde yíano zana giyé. Aró endilla Israilor torfóttu Gazat mazé din bodin zulum ottásar ókkol gorédde yíanor zoriya endilla Gazar manúic ókkololla bóli dec bidecót asé dé musolman ókkolottu becá-becí duar aros goijjé dé yíanor fúañtiyene aró endilla Gazar mamalaré zoldittú zoldi ceasefire gorí zaibolla bóli duniyairé ferecanir sáñte riport goijjé dé yíano zana giyé. Yián óiye dé Gazar riport. Hóbor sóiya fúnoiya like, comment, share ar subscribe goróiya onorá biyággunoré Arkan Rohingya Television News channelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.